Nyob zoo, ntawm no kuv yog Dawb Vaj los yog hais tias kuv yog niam Txoov Neeb Yaj yom. Hnub no kuv yuav los ua qhov video no ua nej sawv daws tsaug na, vim hais tias kuv los khwv khwv thiab nej coob coob kawg li, nej sau ntawv zoo zoo tuaj txhawb lub zog yom. Es kuv zoo zoo siab tshaj plaws li, tiam sis kuv khwv khwv kuv teb tsis txhua, nej txhua tus na, ces kuv thiaj xav hais tias kuv yuav los ua qhov video no ua nej sawv daws tsaug. Thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej muaj lub siab dawb siab zoo es nej tuaj pab txhawb txhawb nqa wb ob niam txiv os. Wb ces wb yeej txom txom nyem li lub neej uas kuv tab thaij nej pom no xwb. Kuv tsis muaj ib yam dab tsi yuav tuaj ua nej tsaug thiab nej los nyob ib leeg ib qho, ces tsuas faj lo lus qhuav qhuav tuaj ua nej tsaug xwb los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab os. Li cas los thov ua nej sawv daws tsaug nawb, thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb ces kuv twb zoo zoo siab lawm yom. Thiab kuv thov hais rau ib co phooj ywg na, txawm tias kuv pab tsis tau laib nej rov qab los nej coob coob kawg li ces sau sau ntawv zib tshooj ces kuv tsis pom nej thiab lauj, ces kuv mus tshawb tsis tau rau qhov nej coob dhau heev na yom, ces tej tug es kuv ho pab tsis tau laib tuaj rau nej los nej txhob rawm maj tu siab es nej ho comment tuaj rau kuv dua es kuv mam li pab nej nawb mog, vim tias kuv ces kuv khwv khwv kawg kuv ib leeg xwb ces kuv yeej ua hauj lwm los kuv tus txiv los muaj muaj mob thiab ces kuv yeej tu nws thiab. Kuv mus ua hauj lwm los kuv txoj hauj lwm ces kuv yeej yog pais tu neeg thiab xwb na yom, rau qhov kuv pais ua hauj lwm hauv home care xwb thiab ces yeej sab sab thiab kuv yeej npe npe zim kawg li thiab. Thov zam lub txim pub os, yog thaum twg kuv khoom ces kuv yeej tuaj pab nej thiab tuaj saib nej thiab tuaj like tuaj share rau nej li thiab os. Tab sis kuv khwv khwv ces qhov kuv khoom ces tsawg tsawg lub sij hawm thiab xwb, kuv ces twb tsis khoom thaij video kiag li thiab. Wb ces ntuj yeej nyuaj nyuaj kawg li os, kuv ces niag xiam xiam hlwb li thiab. Rau qhov yam hais cov niam yug txij thaum yug los ces ntsib kev nyuaj siab los tas li ces no ua ua kuv cia li xiam hlwb os. Kuv lub neej ces yog tias kuv yuav muab piav mas sim neej no piav ntev piav ntau ntshe mloog tsis tag li na yom, tab sis mas yav tag dhau los lawm xwb ces kav liam txhob muab piav, cia nyob twj ywm puam chawj ua qhov tshiab xav qhov tshiab mus lawm xwb thiaj li xwb os. Tab sis yeej hais qhia ncaj qha tias, o yog kuv ces twb pib xiam hlwb lawm os, kuv ces hais ncaj ncaj hais tias kuv lub hlwb ces twb tsis zoo npaum li kuv tus has nim lub lawm na yom. Vim tias yog kuv nyuaj nyuaj siab rau nws, nws muaj muaj mob thiab ces yus nyuaj nyuaj siab rau nws ho xiam xiam hlwb li os. Ces no kuv tus me ab los ho nyob rau ib rooj ntuj lawm thiab. Kuv muaj muaj kev nyuaj siab ntau ntau tsav ntau yam li os, tsis pom qab yuav tham tsis pom qab yuav piav li os. No kuv tsuas los ntsib nej li no thiab los ua nej ib lo lus tsaug li no xwb. No nej txhob xav li cas rau kuv es peb mam li sib ntsib dua na. No tej tug kuv pab tsis tau laib nej los nej rov qab sau ntawv tuaj es kom kuv pom nej na es kuv mam li pab nej rov qab nawb mog, nej txhob rawm maj tu siab os. Kuv ces kuv yeej khwv khwv kawg li na, kuv thiaj li pab tsis tau laib ho ib co ces kuv yeej pab pab laib thiab kuv yeej pab pab lawm thiab yom, rau qhov tias yog thaum kuv khoom kiag ces kuv los saib kiag kuv xov tooj ces nws nyob kiag ntawd ces kuv pom ces kuv pab mus lawm no na ces kuv ua li ntawd nkaus xwb thiab. Thov nej zam lub txim lub txheej pub rau kuv thiab mam nyob zoo nej peb mam sib ntsib dua. Thov kom xyoo tshiab no ces nej txhua leej txhua tus tsuas tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo lauj. Xav tau yam twg los kom tau yam ntawd, tau yam zoo zoo los rau hauv nej lub neej xwb nawb. Peb mam sib ntsib dua rau lwm clip video.